إلهي قد بكيت دما عليهم وقلبي موجع طرفي كسير. الحمد لله الذي يمن على من يشاء بالأولاد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله تعالى رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, йоах вайга Дала. قوا أنفسكم, шоай дегӀамаш лораделаш, وأهليكم, шоай ахӀл а, шоай цӀен нах а лорабелаш, نارا, цӀерах лорабелаш, жожагӀатенах лорабелаш, وقودها الناس والحجارة, адамий кхерий дӀачубуллаш, Дала хьаллоаттаргйолаш йолча жожагӀатен цӀерах шоаш а шоай дезал а лоралелаш, яхаш, Дала Къуръан тӀа кхайкарал ду вайга. وعن علي, Ӏаьлах дийцад, قال, цо аьлар, في معناها, цун маӀан, цу Къуръан аята маӀан фуд аьлча: علموا أنفسكم وأهليكم, шоай дегӀамашта а, шоай дезалашта а, الخير وأدبوهم, царна дика хӀама Ӏомаделаш, царна гӀулакх Ӏомаделаш, яха маӀан да шоана цу аято яхар, аьнна, Ӏаьлас аьннад. عباد الله، إن مهمة الأولاد, дезалий болх, مهمة عظيمة, чӀоагӀа вайна теркам е езаш, чӀоагӀа болча балхах болх ба из. يجب على الآباء, даьшта важиб долаш, أن يحسبوا لها حسابها, цун хьисап дар, цун моттиг лораяр, цу дезалий хӀама вай теркам боацаш ца дитар. ويعد عدة لمواجهتها, цун балха тӀадерзаш, цу дезала балха вай тӀадерзача хана, вай чӀоагӀа кийчденна долаш, цар балхага вай хьажар. خصوصا في هذا الزمان, къаьстта укх заман чухь дезалий болх вай чӀоагӀа лорабе безаш, царга хьажа дезаш да. الذي تلاطمت فيه أمواج الفتن, фитна тоалгӀенаш шийна чухь хӀара дийнахьа керда-керда фитнат гучадувлаш йола зама я ер, укх заман хьай дезал Ӏа лорабе безаш. ХӀана аьлча, цхьа тоалгӀе дӀатӀехьаяьннай аьнна, фордата кема тӀа вагӀаш вола саг чакхваьлар со аьнна аьлча, цун кема кӀалтӀадоаккхаргда-кх фордаза цӀаьхха тоалгӀе хьаийта. Иштта хӀара бетта, шера каст-каста цӀаьхха фитнат гучадоалаш, цӀаьхха фитнат гучадоалаш хала зама я вай шийна чухь нийсденнар. وكثرت فيه دواعي الفساد, укх замангахьа, укх заман чухь дийха долаш дола хӀама, адамий юкъе бохаме долаш дола хӀама кхайкарал гучадоахаш дукха хӀамаш да. حتى صار الأب, да хиннав, مع أولاده, ший дезалца, да хьанна тара ва аьлча, بمثابة راعي الغنم, жега воаллаш вола сага тара ва шоана из, йоах. في أرض السباع الضارية, зе деш дола, аьрдагӀа оакхарий долаш йолча метте, жа ийца, жа доажаде вахав саг, цунна тара ва шоана укх заман дезалий да. إن غفل عنها, цу женах из гӀапал хилча, أكلتها الذئاب, берташ цу сахьте устагӀа буаш дӀабоаккхаш, гонахьа бертий лелаш, жа доажадеш воаллаш вола сага тара ва шоана укх заман дезал кхебеш вола саг, йоах. إن عناية الإسلام بتربية الأولاد, бусалба дин ловш дар, бусалба дин вайгара дӀадехар, дезал кхебергахьа, уж дезал тоабергахьа, уж дезал дика хиларгахьа, из дӀадолалу юххьанца, мича хана дӀадолалу из? Саго шийна саг йоалаеча хана денз цхьа дӀадолалуш да бераш тоадар. Фу де деза цо? أن يختار الزوجة الصالحة, эггара хьалха шийна дика дезал хилар дезе, цӀена Ӏамал еш йола дика саг йоалае еза цо. ذات دين, дин да йолаш, дин долаш шийгахь. والأخلاق الفاضلة, хозагӀа дола гӀулакхаш шийгахь долаш йола кхалсаг йоалае еза цо, иштта йолаш йола кхалсаг цо йоалаяр, цун дезал дика хилара тӀехьа гӀо деш да цунна из. ХӀана аьлча, لأنها إذا كانت صالحة, из кхалсаг цӀена Ӏамал еш хилча, صارت عونا للأب, даьна гӀо деш хул из, على تربية الأولاد, дезал кхебара. ХӀана аьлча дукха йолча хана дезалца Ӏежар нана я, из нана дика хилча, динах из хилча, ший дезал динах болаш кхебу цо. فإذا رزق مولودا, ший дезал тоабе из воале, шийна дезалхо хьавалча, цу сага суннат да, أن يؤذن في أذنه اليمنى, аьтта лерга чу моллал кхайка веза из. ويقيم الصلاة في أذنه اليسرى, аьрда лерга чу къамат де деза цо. كما وردت بذلك أحاديث عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара дуккха хьадисаш доаладаьд цу балхага. والحكمة في ذلك, хӀана да из аьлча, цунгахь долаш дола хьикмат да: أول ما يسمع المولود, цу бера эггара хьалха дӀахозаш дола хӀама, дӀахоссаш дола хӀама, كلمات الأذان, моллал кхайкара дешаш цунна дӀахазийта. وتكون دعوة المولود إلى دين الإسلام, цу берага долаш дола даӀват, цун хозам, سابقة على دعوة الشيطان, шайтӀано цунна чутоссаш долча хӀамал, дин долаш дола даӀват цунна хьалхадаргдолаш, аьтта лерга моллал кхайкари, аьрда лерга къамат дари да цунна. Иштта, ويختار الأب, дас хоржаргда, لولده, ший дезалхочоа, الاسم الحسن, хоза цӀи хоржаргья цунна. ХӀана аьлча, пайхамара амар даьд, صلى الله عليه وسلم, بتحسين الأسماء, цӀераш хоза яраш тахка. ВаллахӀи, цхьайола цӀи яьккхача, егаш техка хӀанз валлахӀи вайна юкъе йоацаш йола, бусалба наьха йоаца цӀераш. Хийла кӀаьнки цу беса цӀи йолаш хул, даь декхар да ший дезалхочоа бусалба дингахьа хоза йолаш йола цӀи тиллар. Цунна тӀера Ӏакъат дер, иштта, والحكمة في ذلك, цу Ӏакъатагахь долаш дола хьикмат да, قربان, дӀагарга вахар да, يتقرب بها إلى الله, цу хӀаманца хьо Далла дӀагарга водаш, عن المولود, хьайна из дезалхо варах, цу дезалхо Далла дӀагарга вугаш, хье Далла гарга вугаш, في أول خروجه إلى الدنيا, эггара хьалха хьай дезалхо дунен чу ваьлча, ворхӀлагӀча дийнахьа цунна тӀера Ӏакъат даь, хоза цӀи тилла, из моттиг яр хьа дезалхо тоалуш долча бахьанех да хьона из. عباد الله، كما أن للأب, даьна, حقا على ولده, ший дезалхочунна тӀа хьакъ хиларах тара, فللولد, дезалхочунна, حق على أبيه, даьгара хьадеха дезалхочунна хьакъ доал шоана, йоах цо. قال بعض العلماء, цхьаболча Ӏаламнаха йоах: إن الله سبحانه, Веза-Воккха волча Дала, из Даьла вай цӀена воаккх, يسأل الوالد, эггара хьалха Дала даьга хоаттаргда, عن ولده, цун дезалхочунах, يوم القيامة, къематдийнахьа, قبل أن يسأل الولد عن والده, даь-наьнах дезалхочунга хаттале хьалха, эггара хьалха даьга хоаттаргда, хьай де дезар Ӏа дарий аьнна. Дала Къуръан тӀа йоах: يوصيكم الله في أولادكم, Дала васкет ду шуга шун дезалгахь, цу дезалга хьажаргахь, царна дин Ӏомадаргахь. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: اعدلوا بين أولادكم, шоай дезалашта юкъе нийсхо елаш. فوصية الله للآباء, Дала даьшка даь долаш дола васкет, بالأولاد, шоай дезалашца, шоай доагӀаш дола гӀулакхаш, царна дин Ӏомадар дика да хилар. Из хьалхадаьккхад шоана, سابقة, хьалхадаьнна да шоана, على وصية الأولاد بآبائهم, даьшца дика хила аьнна, къонгашка алале хьалха, хьалха даьшка йоах шоана Дала шоай къонгашта дала дезаш дола, шоай дезалашта дала дезаш дола хьакъ дӀале. فمن أهمل تعليم ولده, ший дезалхочоа Ӏомадара кӀоадо яь саг, цунна пайда бергболаш дола хӀама, цунна эшаш долаш дола хӀама дӀаӀома ца деш кӀоадо яь саг, فقد أساء إليه غاية الإساءة, эггара мох долаш дола хӀама ший дезалхочоа даьр ва-кх из. ХӀана, цо цунна гӀулакх ца Ӏомадеш, цо цунна дин ца Ӏомадеш, ламаз ца Ӏомадеш, эггара мох долаш дола хӀама ший дезалхочоа даьр ва-кх из. فأكثر الأولاد, дукхагӀа бола дезал, إنما جاءهم الفساد, дукхагӀа бола кегийча наха, мехкараш, цар бохаме хӀамаш хьалеладар, بسبب إهمال الآباء, цар даьша еш йола кӀоадо бахьанце да, وترك تعليمهم, цар царна Ӏомадар дитар бахьанце да, فرائض الدين, дина парзаш а, وسننه, Элчан суннат дола хӀамаш а. والطفل, бер-м, ينشأ, чудоагӀаш да из бер, сен чухь доагӀа из, моллагӀа шийна хьехаш дола хӀама, шийна хьалхадоахаш дола хӀама, шийна Ӏомадеш дола хӀама, цу тӀехьа дӀадода из. Цудухьа, فيجب, важиб да, على وليه, цунна тӀаэтта латтача сагана, да вале даьна, да веце даь-да хийла из, воша хийла из, даь-воша хийла из, أن يجنبه مجالس اللهو والباطل وسماع الفحش. Ший дезалхо гаьнаваккхар да, дийха хӀама леладеча меттера, ийрча хӀамаш леладеча метташкара, во къамаьлаш деча метташкара, ويجنبه الخيانة, тийша болча моттигера, والكذب, оапаш болча моттигашкара, والكسل, цхьа мекъал гучайоахаш, цхьаккха хӀама деш а воацаш, цхьа муӀам бе хул цхьабола дезал, цу мо болчарех ший дезалхо кӀалхарваккхар да цун, гаьнаваккхар да цун. فإن الكسل, цхьа мекъа ваккхар саг, хӀама хьадеш воацаш, عواقب السوء, иштта Ӏомаваь волаш вола сага белха тӀехье во хул шоана цун. وللتعب, къа а хьегийташ, والجد, болх хьа а байташ, къа а хьегийташ, Ӏа из мо дезалхо хьаӀомавой, عواقب حميدة, тӀехьагӀа Ӏа хоастам бе болаш йола дика оамалаш цу дезалга хьакорайоах хьона. ويجنبه الشهوات الضارة, зе деш дола дегӀа безамах, да телевизорга хьажа Ӏохоавеш, кхыдола цунна дезаш мел долаш дола, цунна чам мел долаш дола во хӀамаш цунна дӀа а телаш, иштта муӀам ве дезалхо, йоах. فإن تمكينه منها يفسده, Ӏа цун дегӀа безам мел болаш дола хӀама Ӏа из дӀатӀавугаш хилча, цун дегӀ дохаду хьона Ӏа, цун дегӀа во хӀама Ӏомаду Ӏа, فسادا, дегӀ дохаду Ӏа цун. يصعب إصلاحه, тӀехьагӀа хьо юха тоаве эттача, тхьовра Ӏа цунна хьалхадаьха, Ӏа дӀахьийха дола во хӀамаш хьо дӀадаха эттача, юха дӀа а дохалуц хьона уж, йоах цо. فبعض الآباء, цхьаболаш бола даьша, фу ду, шоай дезалхочоа геттара а ше дика волаш, тхьовра аз леладаь дац, са хинна дац, со сай дезалхочоа де воалл яхаш, вӀалла ца йоагӀаш йола машенаш ийеш, телевизор хьалхашка бийша боадабеш, болх ца байташ, дунен марзонаш, тахан вайна юкъе латтар хьоахадаь ях аз, уж марзонаш хьалхайоах. ويزعم أنه يكرمه, со сай дезалхо лархӀа воалл, йоах, بذلك, цунца. Бакъда, قد أهانه, ший дезалхо сиз воаккхаш воалл из. ويزعم, дов ду цо, أنه قد رحمه, къахетам бе воалл со сай воӀах, йоах цо, وهو قد ظلمه, ший воӀа зулам деш ва из. وكذلك يجب على الوالد أن يمنع ولده, иштта важиб да хьона даьна ший дезалхо лоравар, من قرناء السوء, воча доттагӀех. Нагахьа санна цун уллув лелаш бола доттагӀий во бале, цу сахьте хьай воӀ, хьай воша лоравелахь. ومخالطة أهل الفساد, наха юкъе фасадал доаржадеш, наха юкъе бохам боахабеш, нахаца цхьана хьай воӀ дӀаветталуш вале, хьай воӀ лоравелахь, йоах. وبعض الناس, цхьаболаш бола нах, لا يربى ولده إلا تربية الحيوانية, хьайба леладеш мо мара шоай дезалхо кхыча бесса, кхы бала боацаш, хьайба мо лелавеш ва цхьавар ший дезалхо. Мишта лелаву из хьайба санна цо? فيأتي له بالطعام, даа хӀама хьадахь цо, والشراب, малар хьадахь цо, والكسوة, тӀадувха барзкъа хьадахь, ويترك تربيته على الدين, дин Ӏомадар дут, والأخلاق الفاضلة, хозагӀа дола гӀулакхаш дӀаӀомадар дут. فلا يعلمه, цунна, فلا يعلمه, цунна дӀаӀомадац цо, цунна пайда бергболаш дола хӀама. Цунца цхьана теркам боацаш духьал даа а да, мала а да, цунна мел эшар лоаттаду цо. Хьайба лоаттадеш санна, хьайба доакъар дӀаштел, хий дӀаштел, кӀалхара бӀеха хӀамаш дӀайоах. Элчано йоах цудухьа, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: مروا أولادكم, шоай дезалга амар делаш, بالصلاة, ламаз де аьнна, لسبع, 7 шу ма даьннадехь, واضربوهم, шоай дезалашта етталаш, عليها للعشر, 10 шу даьлча етташ ламаз дайталаш царга, وفرقوا بينهم في المضاجع, цул тӀехьагӀа бийша бадаш йола моттиге, йиӀигаш шоай моттиг йолаш, шоай цӀа долаш, кӀаьнкаш шоай цӀа долаш, юкъера юкъ къоастаелаш, шоай дезалашта дин Ӏомаделаш яхаш, пайхамара кхайкарал ду вайна. Вай-м кхайкарал хӀана де дезацар, уж дезал толалургболаш. Дала харжа-харжа, укх лаьттан букъа тӀа дикагӀа болаш ший байтача пайхамарашка дуӀаш дайтад Дала, пайхамараша дуӀа даьд шоай дезал толалургболаш. ИбрахӀим-пайхамар Даьла доттагӀа хинна пайхамара, йоах, Къуръан тӀа аят да из: رب هب لي, сона, Веза Даьла, совгӀата валахь, من الصالحين, цӀена Ӏамал еш вола дезалхой балахь сона, яхаш, Даьлага кхайкаш хиннав из. ЦӀаькханахьа йоах ИбрахӀим-пайхамаро: رب اجعلني مقيم الصلاة, Веза Даьла, ламаз дечарех велахь со, ومن ذريتي, са зурриятах а ламаз дераш белахь, Веза Даьла, яхаш, Даьлага кхайкаш хиннав из. Иштта ИбрахӀим-пайхамара ИсмаӀала шинне даьд дуӀа: ربنا, тха Даьла, واجعلنا, тхо делахь, مسلمين لك, хьайна бусалба делахь тхо, ومن ذريتنا, тха зурриятах а, أمة مسلمة لك, хьайна бусалба долаш, хьайна мутӀахьа долаш уммат делахь, яхаш, шоай дезал бехаш Даьлага кхайкаш хиннаб уж. وكما دعا زكريا عليه السلام, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, Закрий-пайхамар кхайкаш хиннав Даьлага. Цо даь дуӀа мишта да: رب هب لي, сона далахь, من لدنك, хьайна гаргара, ذرية طيبة, цӀена зуррият далахь сона, Веза Даьла, яхаш, иштта кхайкаш хиннаб. هذه دعوات الأنبياء, пайхамарий дуӀаш да вай хӀанз Ӏодувцараш, لأولادهم, шоай дезал бехаш Даьлага кхайкаш хиннаб уж. فاقتدوا بهم في ذلك, вайга а йоах, пайхамарашта тӀехьа дарзалаш, пайхамараш санна, оаш а шоай дезал бехалаш, шоай дезал тоабелаш, шоай дезал Даьлагара дика хургболаш, ламаз хургдолаш, динах хургболаш, Даьлага кхайка-кхайкаш бехалаш, йоах. Дала вай тоадолда, вай дезал Дала тоаболба. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.